Pinyaners, pinyaneres, com esteu? Mireu, avui us presento una activitat que hem fet a l'escola alguna vegada que us agrada molt i que penso que en aquests moments que necessitem una mica d'energia, de moure'ns i d'alimentar el nostre cor i la nostra ànima, us anirà molt bé tenir aquesta eina a casa per poder-la utilitzar tantes vegades com vulgueu. Sols, amb els vostres germans, germanes, amb la vostra família. Si voleu utilitzar aquesta cançó, podeu entrar en l'enllaç directe que penjarem a la pàgina web de l'escola o també podeu fer-ho des del mòbil de les vostres famílies, de la tablet o l'ordenador si en teniu i ficar al YouTube I am the light of my soul. D'acord? Aquest és el títol de la cançó. Som-hi, preparats, preparades? Anem a donar-li al play i comencem. I am the light, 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 light of my soul. I am beautiful, I am bountiful, I am bliss. I am the light, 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 light of my soul. I am beautiful, I am bountiful, I am bliss. I am the light, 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 light of my soul. I am beautiful, I am bountiful, I am blessed. I am the light, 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 light of my soul. I am beautiful, I am bountiful, I am blessed. I am beautiful. I am bountiful. I am beautiful. I am bountiful. I am blessed. I am blessed. I am the light, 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 light of my soul. I am beautiful, I am bountiful, I am blessed. I am the light, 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 light of my soul. I am beautiful, I am bountiful, I am blessed. I am the light, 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 light of my soul. I am beautiful, I am bountiful, I am blessed. I am the light, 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 light of my soul. I am beautiful, I am bountiful, I am blessed. I am Superbé! beautiful. Abaixem la veu perquè avui ho deixarem aquí. Espero que us hagi agradat, que us sigui útil a vosaltres i a les vostres famílies. Us trobo molt a faltar, tinc ganes de veure-us. Aviat ens retrobarem i ens farem unes abraçades immenses. Molts besitos, carinyos!